mwa, ou trouve, mem kameramenn, li pa pe anvi ekout mo lavwa. Personn pa ti pe ekout mwa kan mo koze. Donk la, mo'nn deside mo bizin fer kelke soz avek sa. Mo pa ti ena kamwad, mo lisien ti'nn sove ale, kan mo koz avek li, li pa revini. Mo pwason inn sot depi so akwariom, li'nn ale. Enn zour, mo'nn gagn sa revolision la, kan mo ti dan zimnaz, mo ti pe begne, e la, ti ena eko enn gro lera pase. Mo tann tou tifi kriye, "Eh, eh, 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 eh," koumadir enn zafer normal. Lerla mwa, mo'nn deside, mo pou montre zot mwa ki mwa. Lerla mwa, Mélodie Doremi, mo'nn fer seki apel mo talan. Ena pou apel sa le chant de la sirène, mwa apel sa le chant du rat. Anfet, mo travay li sinp. Lematin, mo leve, mo pa pran peti dezene. Parski kan mo awe, kan mo malad, kan mo fin, kan mo dezidrate, se la ki mo lavwa li sorti pli bien. Mo pase Larivier Tame, mo dir li ki li fer la, li dir mwa, mo lapes kabo, mo piti. Donk, mo pa travay mo lavwa ditou, sa se premie zafer. Donk, savedir kouma mo leve, kouma ou tann mwa koumsa, kouma mo koze, li pe vinn de pli an pli eg. Se sa le sekre de mo metie. Lerla mo ale, mo al lor mo azanda, mo gete kisannla ki'nn call mwa zordi, kisannla ki pa'nn call mwa. Mo al kot Misie Erol, parski Misie Erol, souvan li ena lera kot li, parski li kontan met mang pouri dan so plakar. Lerla sa mang pouri la, li atir lera, li atir moutouk. Me tou ale avek mwa. Donk, kouma mo vini, mo fer mo kri. Tou moutouk ale. Ou deza trouv moutouk sove? Mo kapav fer moutouk sove. Si zot anvi ena exterminasion bebet kot zot, ke se swa lera, kankan, la mo pe travay enn tipe mo lavwa, donk mo kapav exterminn moutouk, me asterla mo pe anvi trenn momem pou mous zonn avek abey. Donk vwala, se koumsa ki mo fer mo travay. Apre, biensir, zot avoy mwa mo peti sek.